И попри того же закон о ефикасним хаснованю енерґетики прилапени 15. марца, општина Вербас ище 2011. року отворела канцеларию за енерґетични менаджмент. Менаджере Желько Зечевич и Никола Вуйович потолковали на хтори способ мож ришиц так волани енерґетични хаос. Контролує ше трошенє енерґетичних ресурсох у цалей општини, а за приклад вибрали будинок општини Вербас, дзе уведли автоматизацию до котловного пошореня и на таки способ зменшали трошенє струї за скоро половку. Наташа Павичевич-Баїч, покраїнска секретарка за енерґетику и минерални сировини, похвалєла роботу и ентузиязем младих фаховцох котри уложели труд до проєкта, алє и локалну самоуправу же на час препознала потребу роботи канцелариї. Вона наглашела же ше општина Вербас, понеже ма искуство, уключи до велького проєкта же би ше у цалей Войводини позберали потребни информациї, потребни за запровадзованє мири шпорованя и рационалного хаснованя ресурсох. Будзе потребна модернизация котлох и цеплотних подстанїцох, инсталация зогриваня, нукашнє ошвиценє и хаснованє обновених жридлох енерґиї у индустрийних комуналних системох. Алє лєм ше на таки способ унапредзи енерґетична ефикасносц.